Ada yang minta tolong? Iya, perempuan. Katanya sama suami saya diliatin nggak ada. Tapi kedengaran lagi, masuk lagi ke rumah. Diliatin lagi nggak ada, sampai ke pila, ada pila kan di sana, sampai ke sana. Kalau udah nyampe ke sana nggak ada katanya. Oh, jadi di sini itu pertama kali buka pernah terdengar ada suara orang minta tolong. Iya, perempuan. Perempuan. Cuman setelah dicek Nggak ada. nggak ada. Iya. Dulu pernah katanya ada terjadi pembegalan di daerah sini. Iya, Pernah? Pernah dulu. Ada yang buang mayat. Di mana? Di sana dideketin pila. Oh, yang dekat rumah itu. Iya. Apa nggak takut? Ini kan jauh kemana-mana, jauh dari pemukiman warga. Nah, Nggak takut? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, ketemu lagi dengan saya Ibra. Dan hari ini kita sedang berada di perbatasan antara Kabupaten Tasikmalaya dan Kabupaten Garut. Nah, di antara kedua kabupaten ini terdapat ada sebuah warung yang berada di atas gunung ini ya. Dan uniknya warung ini sendirian teman-teman, jauh dari pemukiman warga. Ini hebat nih, pemberani banget ya yang buka warung di sini. Dan di belakang warungnya ini langsung jurang teman-teman. Nih, jurang yang sangat dalam. Dan di sekitaran warungnya juga ini pemandangannya Masya Allah, cantik banget teman-teman. Nih, keren ya. Nah, perkampungan yang ada di depan saya ini merupakan perkampungan yang masuk ke wilayah Kabupaten Tasikmalaya ya. Dan perkampungan yang ada di sisi sebelah sini ini sudah masuk ke wilayah Kabupaten Garut ya. Nih sangat luas teman-teman. Jadi ini ada beberapa kecamatan ya. Yang ada di bawah sini masuk kecamatan Singajaya. Lalu di atas sana yang dekat Gunung Lumbung itu masuk ke kecamatan Banjarwangi. Lalu di sebelah sini masuk ke kecamatan Pendai. Dan di sini terlihat Gunung Cikura juga sangat jelas ya. Nih, cantik banget, Masya Allah. Nah, Gunung Lumbung juga terlihat nampak cantik ini ya. Jadi kalau di sini sore hari pemandangannya indah ya. Dan ini warungnya juga berada persis di pinggir jalan. Jadi jalan ini adalah jalan yang menuju ke daerah Cicombre. Bisa juga tembus ke kecamatan Cipatujah. Cuman jalannya agak rusak. Jadi banyak motor yang lalu lalang ya. Nah, herannya saya kok berani buka warung di
tempat yang jauh seperti ini. Cuman di sini menangnya adalah pemandangan, teman-teman. Karena warung ini dikelilingin perkebunan teh ya. Jadi ini kebun teh semua nih. Nih, sangat-sangat luas, teman-teman. Nih ya. Apalagi sore hari kayak gini. Indah, teman-teman. Nah, terlihat tuh Gunung Cikuray. Oke, teman-teman. Mungkin lebih enaknya lagi kita ngobrol-ngobrol sama pemilik warungnya ya. Jadi warungnya ini jualannya macam-macam. Salah satunya adalah jualan bakso. Nah, nih ya. Jadi teman-teman, saya kesini juga ditemani sama Kang Yanto ya. Karena Ijal hari ini izin ya. Jadi Kang Yanto yang nemenin saya. Dan nah, ini nih teman-teman, pemilik warungnya. Namun sebelum kita wawancara mungkin kita pakai lampu kali ya. Saya ambil lampu dulu nih. Ini lampunya ada di dalam. Oke. Nih, jadi kita pakai lampu lighting biar terang. Nah, ini dia pemilik warungnya, teman-teman. Assalamualaikum, Teteh. Waalaikumsalam. Gimana kabarnya, Damang? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi warung ini nih kita sudah beberapa kali yang ngunjungin ya, Teh ya. Iya. Setiap kali lewat selalu mampir ke sini. Cuman kemarin aja ya. Iya. Karena udah malam jadi nggak sempat mampir. Nah, Teh punten. Buka warung ini sudah berapa lama kira-kira? Udah 5 tahun. Udah 5 tahun. Iya. Ya. Buka dari jam berapa sampai jam berapa? Jam 6 Jam 6 pagi sampai ya, sampai jam 6 maghrib. Jam 6 maghrib. Ya, kalau ada yang mau ke sini ketrok-ketrok. Ya, buka aja layanin. Oh, jadi kalau ada yang beli buka. Iya. Berarti bisa dibilang ini sama aja buka 24 jam. Iya. Oh, berarti tetehnya nginep di sini? Iya, nginep di sini. Oh, berarti sejak awal buka sudah tidur di sini? Iya. Wow. Apa nggak takut? Ini kan jauh kemana-mana, jauh dari pemukiman warga. Ya. Nggak takut? Masya Allah, pemberani nih, luar biasa. Nah, kan tinggal di sini sudah sekitar 5 tahun. Pernah nggak sih mendengar atau melihat hal-hal yang berbau dengan mistis atau gaib? Pernah nggak sih? Nah, cuman pertama aja. Oh, pertama kali ke sini memang pernah merasakan ada hal-hal yang aneh. Iya, dengar gitu ya, tolong sekitar jam 1 malam. Ada yang minta tolong? Iya, perempuan. Katanya sama suami saya diliatin nggak ada. Tapi kedengaran lagi, masuk lagi ke rumah. Diliatin lagi nggak ada sampai ke pila, ada pila kan di sana, sampai ke sana. Kalau udah nyampe ke sana nggak ada katanya. Oh, jadi di sini itu pertama kali buka pernah terdengar ada suara orang minta tolong. Iya, perempuan. Perempuan. Cuman setelah dicek Nggak ada. Nggak ada. Iya. Kalau pulang lagi katanya ada yang minta tolong lagi. Lihat lagi. Lihat lagi nggak ada. Nggak ada. Takut tuh saya pulang lagi. Kalau sekarang udah masih ada apa enggak suara-suara itu? Nggak ada sekarang. Oh, sudah nggak ada. Nah, Teh, ini kan di atas gunung ya. Iya. Untuk akses kayak air gitu gimana? Ngambil, nggak ada. Oh, ngambil. Iya. Nggak ada sumur atau sungai gitu di sini? Nggak ada. Nggak ada. Berarti untuk air sendiri ngambilnya di warga? Iya, di warga di sana di Cirende ada. Jauhnya? Iya. Pakai motor berartinya? Iya, pakai motor. Ditampung di sini ke motoran. Oh. Jadi teman-teman, di sini itu kalau untuk air sendiri harus ngambil ke perkampungan. Iya. Ya. Nggak pakai selang gitu, jauh ya? Enggak jauh. Karena memang jauh. Kalau dari sana ke sini sekitar berapa kilo? 1 kilo nyampe kali ya? Lebihnya? Lebih ya, Masya Allah. Nah, dulu awal-awal buka di sini
berarti masih kecil ya warungnya ya? Masih pas-pasan ya? Pas-pasan ya. Jualan apa aja yang pertama? Jualannya kayak gini ya. Oh, jajanan kayak gini ya? Iya, gorengan. Gorengan. Jajanan. Berarti baksonya belum? Belum. Bakso cuma baru 1 tahun. Oh, baru 1 tahun ini? Iya. Luar biasa ini ya. Kalau buka pertama itu langsung tidur di sini? Iya, tidur. Kan kalau ditinggalin ada yang bongkar. Pernah? Iya, pernah ada yang bongkar. Oh, jadi warungnya ini pernah dibongkar dan diambil barang-barangnya? Ini barang-barangnya nggak ada semuanya. Cuma tinggal air minum 3. Masya Allah. Terus gimana itu teh? Iya, saya udah 2 kali ada yang ngebongkar. Oh, tapi sekarang masih ada yang berani nggak sih untuk bongkar-bongkar setelah tidur di sini? Enggak ada. Sekarang ada saya tidur nggak pulang-pulang. Oh, jadi dulu waktu dibongkar itu pas lagi kemana? Lagi pulang kan anak saya lagi mau nikah. Oh, lagi di bawah. Iya, di bawah di rumah. Oh, ini masuk ke desa mana sih? Desa Mekartani, Garut. Oh, Garut. Iya. Oh, berarti masih masuk ke Garut ya, yang sebelah sini ya? Iya. Kalau yang sebelah, jalan sebelah udah masuk ke Tasik. Tasik. Jadi ini tetehnya waktu itu sama suami pulang ke bawah ke kampung, terus di sini ada yang bongkar. Iya. Sampai habis. Sampai habis. Cuma sisanya aku doang tinggal. Masya Allah. Nah, ini kan jauh nih teh, jauh dari pemukiman warga. Tinggal di sini berarti sama suami sama anaknya. Iya. Kalau sekarang masih ada nggak sih? Maksudnya ada yang usil lah gitu ke sini? Nggak ada sekarang. Nggak ada ya. Iya. Alhamdulillah. Nah, teh, saya dengar-dengar kan jalur ini kan kalau malam hari kan lumayan serem ya. Katanya satu, selain angker juga merupakan tempat yang rawan kriminal ya. Dulu pernah katanya ada terjadi pembegalan di daerah sini. Iya, Pernah? Pernah dulu. Ada yang buang mayat. Di mana? Di sana dideketin pila. Oh, yang dekat rumah itu? Iya. Iya, Masya Ada Allah. yang buang. Banyak yang orang celaka di sini juga yang main gitu. Yang ngeri juga ya. Tapi saya mah udah biasa aja. Tinggal di sini. Udah biasa ya, udah Kayak ada teman gitu di sini. Tapi kalau di sini mah siang hari mah rame ya. Rame. Cuma kalau malam itu memang agak sepi karena memang di sini nggak ada perkampungan ya. Iya, nggak jauh kemana-mana. Masya Allah. Saya sering ditinggalin sama suami. Hah? Sering ditinggalin, cuma 2an sama anak kecil, anak saya. Pernah ditinggal berapa hari? Kadang 1 hari, kadang 2 hari. Waduh. Ditinggalin 2 Apa nggak takut teh? Enggak, Ditinggal cuman sama anak? Enggak, udah biasa. Udah biasa. Wow, ini teman-teman ya, hebat ya. Pemberani banget ini ya. Punten, namanya teteh siapa? Belum ini. Bu Atika. Bu Atika ya, karena udah punya anak, jadi orang sini biasanya panggilnya Bu Ibu ya. Kalau saya panggilnya Teteh aja biar enak. Oke, jadi teman-teman, seperti inilah wawancara saya dengan Bu Atika atau Teteh Atika yang buka warung di atas gunung ya. Ini Masya Allah, pemberani banget ya. Pada saat pertama kali buka memang tantangannya sangat luar biasa ya. Satu, tempatnya angker, serem. Yang kedua, rawan kriminal ya. Pernah dibongkar namun tetap nggak patah semangat ya. Masih buka terus ya. Iya. Berarti dibongkar itu totalnya berapa kali? 2 kali? 2 kali. Oh. Tabung gas udah 9. 9 tabung gas sudah diambil. Masya Allah. Nah, ada nggak sih punya antisipasi kayak gitu kan? Ini kan tinggal jauh nih. Ketika ada apa-apa, ada orang yang datang tiba-tiba niatnya usil atau apa, punya antisipasi ada nggak sih? Kayak terhubung dengan pihak keamanan kepolisian? Ada nomor polisi gitu. Oh, ada jadi orang yang suka SRC gitu ya.
Saya mau manggil, ada orang polisi di Cirende. Jadi kalau di sini tuh kalau ada apa-apa langsung kontak dengan polisi ya. Oke, jadi teman-teman sekarang mah aman ya, alhamdulillah. Kalau ada apa-apa Teteh langsung hubungin pihak kepolisian ya, atau enggak pihak dari warga ya. Luar biasa ya, minta perlindungan ya, karena ini benar-benar sangat jauh ya. Iya, karena ada nomor temannya Auhan, suami, gitu. Nah teman-teman ya, jadi kita wawancara dari tadi nih, terdengar ada suara sumbang di belakang. Kita panggil aja nih Kang Ohan, ayo ke sini dulu. Jadi takut mungkin salah ngomong istrinya. Waalaikumsalam. Kumaha damang? Damang? Alhamdulillah kabar baik. Kesini atuh. Saya pengen ngobrol-ngobrol dulu nih. Jadi alhamdulillah teman-teman, beberapa kali kita kesini jarang ketemu sama Kang Ohan karena Kang Ohan tuh selalu sibuk ya, keluar ya. Nah sekarang kita ketemu nih ya. Sambil kita wawancara istrinya tadi, Kang Ohan tambah-tambahin sedikit-sedikit dari belakang karena takut istrinya salah ya. Kang Ohan sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat ya. Nah Kang Ohan, tadi kan saya sempat mendengar cerita dari istri ya. Pernah ada suatu kejadian pertama kali buka ada suara orang teriak-teriak ya. Iya. Di area mana? Area sini sampai ujung pila. Saya pas teriak-teriak saya keluar di rumah, dilihat-lihat, terus saya di kunjung sampai pila nggak ada yang di belakang saya. Di belakang saya pas dilihat-lihat di itu apa namanya, dicari sama saya nggak ada. Pas saya pulang ada lagi tolong-tolongan, dilihat nih lagi saya nggak ada, saya itu pulang kabur. Jadi waktu itu Kang Ohan mikirnya adalah ada orang yang minta tolong, ya, bukan mikir hantu, bukan. Gitu ya. Itu yang di sini banyak itulah anak-anak yang gimana lah, takut-takut anak-anak gitu, yang pacaran ya, atau apa gitu ya. Jadi ya, emang ada inisiatif untuk keluar mencari tahu. Ya, namun setelah dicari tahu malah dikerjain nggak ada gitu. Takut saya itu banyak itu cewek yang mau itu yang diperkosa gitulah. Ya, takutnya kayak gitu ya, karena ini kan jauh ya, di atas gunung, jauh kemana-mana ya. Nah tadi saya sempat ngobrol sama Teteh, cuma mungkin Tetehnya kesulitan bahasa Indonesia jadi agak belepotan ya. Mungkin lebih jelasnya mungkin saya tanya-tanya lagi nih sama Kang Ohan. Pertama kali buka di sini kan katanya pernah terjadi kejadian anak-anak yang usil, pernah dibongkar gitu. Ada ya. Sampai habis itu. Iya pernah habis gitu. Tabung gas, masa si sembako lah gitu. Sembako habis. Kalau belakangan ini masih ada yang usil nggak sih? Belakangan ini ada anak-anak lah. Yang rese gitu lah. Terus antisipasinya apa Kang Ohan waktu itu? Itu antisipasinya ditegur sama saya, itu nggak masuk solusi saya ya. Terus saya hubungi teman-teman saya. Jadi salah satu solusi alternatif untuk menjaga-jaga di sini adalah tetap terhubung dengan warga ya. Jadi teman-teman, saudara gitu ya. Jadi memang sangat penting. Berarti punya akses juga ya sama pihak kepolisian ya? Ada ya. Ya, ini sangat jauh teman-teman ya. Bagi saya pemberani banget nih Kang Ohan dan istrinya tinggal di tempat yang kayak gini. Waktu pertama kali ke sini kita berkunjung ke tempatnya Abah Ucup kan taunya dari Kang Ohan. Dan ini sangat luar biasa teman-teman ya. Kita pulang sampai malam tuh saya sempat tanya, apakah nginap di sini? Iya, nginap di sini.
Kan ini saya bilang jauh kemana-mana, kok berani sekali. Tapi alhamdulillah. Alhamdulillah, sekarang aman ya. Itu aman. Aman. Ada nggak ganggu lah gitu. Alhamdulillah ya. Saya cari model keluar gitu ya, keperluan atau bisnis itu. Usaha gitu ya, gitu. Kerja. Kan saya sering keluar. Memang saya ada takut gitulah, takut ya, was-was di rumahnya. Was-was di rumah, istri sana punya anak gitulah. Iya. Yang satu gitu. Oke. Saya ada mang-mang gitulah. Ada takut ya. Ada takut. Jadi teman-teman nggak takut gitu. Alhamdulillah sejauh ini untuk warung di sini aman ya. Pernah memang kejadian ya, baik itu yang berhubungan dengan hal-hal gaib atau mistis maupun dengan orang-orang yang usil, namun sudah dilewatkan ya, maksudnya sudah terlewati. Artinya kalau ada yang usil ke sini sudah pernah ditegur ya. Jadi nggak pernah lagi ke sini ya. Enggak. Dan saya berharap pun begitu ya, dengan melalui tayangan ini adapun yang niat-niatnya kurang baik, bahwa Kang Ohan juga punya antisipasi, adalah mereka terhubung dengan pihak keamanan ya, terutama pihak polsek terdekat, apalagi dengan warga yang masuk ke wilayah Kang Ohan. Itu nggak tidur nyenyak ya. Nyenyak. Ya iya. Iya, ini man jauh kemana-mana ya. Gitu. Hati-hati saya. Ya teman-teman ya, ini warungnya masih buka ini ya, jam segini masih buka ya. Ntar nanti pas maghrib tutup ya. Iya. Tutup, nanti kalau misalnya ada yang datang belanja atau datang beli ya. Iya. Nanti dibukain jam berapapun. Jam berapapun. Masya Allah. Berarti bisa dibilang ini mah 24 jam. Bisa. Kalau bakso? Bakso mah udah dari jam 6 sampai jam 6 aja. 6 aja. Oke, Kang Ohan, terima kasih banyak untuk waktunya ya, sudah menyempatkan waktu untuk kita wawancarain, dan terima kasih banyak buat Teteh. Makasih ya, sudah mengganggu. Nah, Teh punten, ini saya sedikit ada rezeki ya buat nambah-nambah modal ya buat Tetehnya. Punten, mohon ditampik ya. Nggak banyak. Amin, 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 amin ya rabbal alamin. Pokoknya tetap semangat lah. Hebat ya. Abang saya sehat. Makasih ya, makasih. Diberikan rezeki. Alhamdulillah. Makasih juga dulu pernah ditawarin buka puasa di sini. Saya masih teringat nih, kita buka puasa di sini nih, dan ini anak. Oh, yang perempuan? Perempuan itu lagi berarti anak tidur ya di sini. Oh ya, oh ini. Di sini. Oh, nih anak yang lanang sini. Kedua. Namanya siapa nih? Jadi Kang Ohan nih ada anak perempuan udah nikah yang ini. Oh, terus berarti udah punya cucunya? Udah. Cucunya tuh. Ini sini namanya siapa nih? Sopa. Hah? Sopa, salim dulu. Masya Allah. Ini mau kemana? Ngaji? Kemana ini kalau ngaji? Jauh. Jauh? Pakai motor berarti? Sendirian? Hebat tuh. Berani nih. Mantap ini ya. Hebat ya. Ya udah, hati-hati. Oke, teman-teman ya. Kalau sudah menjelang sore hari kayak gini ya, suasana yang ada di sini nih. Nih, teman-teman. Masya Allah, ini pemandangannya cantik banget. Nah, luar biasa nih. Gunung Cikuray terlihat nampak cantik ya. Nih, waduh. Nih, Gunung Lumbung sudah ketutup ya. Nih. Nah, waktu itu yang kita kunjungi Abah Ucup tuh di bawah sana rumahnya ya. Tuh, ya. Nih, di bawah tuh. Tuh. Jauh.
Dan ini anaknya Kang Ohan udah berangkat tuh. Hati-hati. Masya Allah, ini pemandangannya ya. Saking takjub dengan pemandangan, ngomong sampai belepotan. Dan seperti ini ya suasana sore hari di warung juga sekaligus rumah Kang Ohan ya. Nih kita sambil menunggu azan ya. Masya Allah, nih benar-benar sepi teman-teman. Ini sengaja saya melakukan pengambilan gambar pada sore hari biar teman-teman juga tahu bagaimana suasana dan kondisi yang ada di rumahnya Kang Ohan nih, atau di warungnya Kang Ohan. Dan ini sudah terdengar ada suara azan teman-teman ya. Tuh. Nih, suara azan menggema. Ya. Nih, kalau sore hari enak banget ini. Ini alhamdulillah saya jalan-jalan ke sini ditemani sama Kang Yanto ya. Kebetulan Ijal lagi izin dulu, jadi Kang Yanto yang nemenin saya. Kang Yanto gimana tempatnya? Mantap. Mantap ya. Kalau disuruh nginap sini berani? Kayaknya enggak. Sendirian gak berani ya? Enggak berani lah. Gak berani, ngeri nih ya tempatnya ya. Ngeri-ngeri sedap. Ngeri-ngeri sedap nih. Cuma pemandangannya dari tadi di sini gimana? Sangat luar biasa pemandangannya di sini. Sejuk ya. Iya. Jadi teman-teman, kita juga dapat informasi dari Kang Ohan. Katanya ada satu tempat atau satu keluarga yang tinggal di hutan ya, menyendiri ya di bawah sana tuh. Ya, nanti mungkin di kunjungan berikutnya baru Kang Ohan yang ngantar kita. Sekarang kita di sini dulu ya, karena ini udah sore ya, menjelang maghrib ini. Nih pemandangannya, duh nih indah banget nih. Masya Allah. Nah, saya pengen lihat di sini nih teman-teman, biar teman-teman juga bisa melihat suasana di sini ya. Nih ya. Tuh udah terdengar suara azan. Oke teman-teman, karena ini udah azan maghrib, jadi habis ini kita akan memutuskan pulang ya, nanti sambil sholat di jalan. Oke teman-teman, saya Ibra
mengucapkan terima kasih banyak kepada teman-teman yang sudah menonton, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.